go greideann 25 fangéid go réanra Mheiriceá gur bead an FBI a bhí tíhir gon ionra I Washington ar an 6 eanar 2021. Creideann os cían 60 fangéid go bhótarí Trump go bhfuil na daonlathí ag gobar go dtíon chun daoine nár rugadh Mheiriceá, daoine dubha nó in Imircí, a chuir in áit daoine a rugadh sin. Tóirigh an athaláthar mhór, Great Replacement Theory a thugtar air. Tá th an fós ag creideann go raibh baint ag Hillary Clinton le fáinne péidofílach a raibh ceann cheathrú acu I mílean pizza I Washington DC. Ámantí luaitear drám a áran an daol sa ggóthés céanna. Cahamid ghfuil ag gleachta seo a ríist. Ach nach dealtaíonn ruda, mas cadwch sin a rá, go bhfuil drám mór daoine na Stáit Aontaithe inis ag chreideann troflais gon chineál sin. Is cuimhin am hain nar a bhí ardmheas fud an domhan Mheiriceá agus a chud polaitíorí, Comhchealga pártaí lena bhainidir. Beidir nach néantá fá le cuidíb bhain polaitíochta, ach ag an náam céanna bhí bonus fealsanachta lena gcuid tuairimí, agus bhá a bhí siad an an díosbaireach dhéana ar a son. Ceam fá a bhfuil an neirid sin Mheiricánach an inis ag chreideann rudaí nach bhfuil aon bonus láiciúil ná réalaíoch lob. Léime alt le gorid a chuir is smaoineama ar chaighdeán an bhun oideachais sa tír sin. Agus bhain cuid go na statisticí san alt sin siar asam. Is cuinlam hain nar a bhí mise óg agus mo bháthir fós a múna bonscala, go gurach cara pín léthe leabhar nó irisí a bhí dírithe ar bhuaintúirí bonscala chuice. Chorach muide an símíntab. Bhín chosalacht ar a scéal gur an Mheiriceá a bhád chun cín áirne ó híb cleachta siúntúireachta, agus bunan agus cuairtathirt ar ghabhann eile ar fad tamil a chatha a go tríd na leabhar. Ach, de réir alt a scríbú le gorid sa New Yorker agus an iris ProPublica baintach leis chomá, tá caighdeán an bhun oideachais I Stáit áirithe ina chúis mhór imní inis.